Azul fell-awen, ad nuɣal alamma d Lmarikan, neɣ Iwunak n Marikan Yedduklen, les États-Unis d'Amérique, USA s teglizit, tina twalam-t-id yakan, d anebgi, ad nuɣal alamma d ɣur-s, Kamal Zinya, d yiwen unaẓur, ṣṣut ḥlawen, ixeddem leqdic igerrzen di Washington DC. Tikkelt-a, mačči kan d ccna, maca d amezruy. Ad s-iniɣ i Kamal, azul fell-ak a Kamal. Azul fell-ak a Racid, ssarameɣ ur k-yuɣ wara, tanemmirt aṭas i wid ukud tqedceḍ dinna, ssarameɣ ur ten-yuɣ wara, puis azul d ameqqran i Leqbayel anda ma llan, di tmurt. Akka i wen-d-nniɣ, twalam-t-id, Kamal Zinya d anaẓur, ṣṣut ḥlawen, nerra-yas tajmilt i Yidir, ma tecfam, u daɣen nemmeslay-d akka fell-as, maca tura, ayen i d-yewwin lwelha ɣur-s d yiwet tezlit i d-yessufeɣ, ad d-yeffɣen, neɣ yeffeɣ-d yakan, Taddart-iw, ifazen mliḥ mliḥ, ad tt-nekfu tadwilt-agi yid-s, s tezlit-agi, maca tazlit-agi, imi isemma Taddart-iw, d tuddart, taddart-is i d-izgan di Tigzirt, Iflisen, xaṭer ma d-nemmeslay ɣef Tigzirt, yettas-d dima deg wallaɣ-nneɣ Iflisen n lebḥer, d anwa-ten Iflisen n lebḥer, ansi d-usan, d acu d aẓar-nsen, awal yettawi-d awal nekk yid-s, nuɣal nekcem deg umezruy, neɣ ad tawi yufan ad nexdem tadwilt i wakken Iqbayliyen ad fehmen amezruy-nsen, ladɣa amezruy icudden ɣer teqbilt neɣ la confédération n Iflisen n lebḥer. D acu akka ad nawi nekk d Kamal. Kamal, aseqsi-w kan amezwaru, keččini, tazwara, taddart-ik d anta-tt, anda i d-tezga, qbel ad nruḥ s amezruy n Tigzirt akked Iflisen n lebḥer. Voilà, nekkini taddart-iw d Taqsebt, d Aqesbi, akka qqaren s teqbaylit, d Aqesbi. Taqsebt, c'est d taddart i d-yusan rrif lebḥer, tesɛa aṭas umezruy-ines. Déjà dans l'Antiquité romaine, il y a des ruines dinna, il y a des ruines romaines, il y a un mausolée qui est considéré quand même, balak, yezmer lḥal c'est un phare, yezmer lḥal c'est un poste de garde. Je pense que c'est un poste de garde et un phare en même temps. Donc, déjà dans l'Antiquité, Taqsebt, il était connu. C'est stratégique sur la Méditerranée. Qui dit Taqsebt dit d'abord la mer. Elle fait face, c'est une façade vers la mer et tout ça, et puis les falaises, c'est très, très joli, très, très joli comme village aussi. Bon. Tama-nni-nwen, Madina Aẓeffun, Tigzirt, aṭas i iruḥen. D'ailleurs, inaẓuren imeqqranen akk n Alger, nci, ffɣen-d akk souvent, c'est Tigzirt, akka am Ccix Ɛebdelqader, neɣ Aẓeffun, newwi-d ameslay ɣef annect-agi nekk d Ḥuriya Buɛyad. Wagi d asentel nniḍen. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, est-ce qu'il y a un lien entre Taqsebt akked Qasba? Nniɣ-as waqila ahat yella le lien, inna. Akken walaɣ nekkini yezmer lḥal, yezmer lḥal, yezmer lḥal, akka. Daɣen akken walaɣ nekkini Taqsebt yettemcabi mliḥ a Kasba. Ma twalaḍ Taqsebt, Kasba, yettemcabi aṭas. Donc yezmer lḥal s teqbaylit, ma d Kasba, Taqsebt. D'accord. Tama-nni-nwen am Bgayet, tcudd ayen umi neqqar la Kabylie maritime, tamurt n Leqbayel iḥuzan s ilel, akken lebḥer agrakal. Mais acu yeɛnan tura nekni beaucoup plus, a wi ufan keččini ad nfaṛes tagnit, timusniwin i tessneḍ ɣef teqbilt. Taqbilt, c'est la confédération. Et syin ad d-yusa wawal-agi, tamurt Iqbayliyen. Iqbayliyen, parce que c'est un ensemble de tiqbilin, des confédérations qui forment la Kabylie, n tura tamurt n tmurt n Leqbayel. Donc, taqbilt-agi n At Flisen, At Flisen n lebḥer, a wi yufan ad teḥkuḍ ansi d-usan, ansi i d-frunxen, d acu d amezruy-nsen. Iflisen n lebḥer, Kabylie maritime, s trumit, Iflisen n lebḥer, c'est une confédération, taqbilt, composée de quatre tribus de Grande Kabylie, quatre tribus. La Tifra, Ayt Zrara, dont je fais partie, Ayt Ḥimed, Ayt Zwaw. Wagi d leɛruc. Oh, d'accord. Donc, les tribus, comme les tribus, leɛruc. Tifra, Ayt Zwaw, Ayt Ḥimed, Ayt Zrara. Donc, ils forment la confédération de Iflisen n lebḥer. Voilà, exactement. Ar tama-nwen, llan At Wagnun, At Wagnun, c'est une confédération nniḍen. Au sud-ouest, yella Wat Wagnun. Iflisen n lebḥer délimité seg iɣzer-nni umi qqaren Ferɛun, deg iɣzer n Ferɛun, arma d Terhuna. Arma d Terhuna, Rif Uṣfun. D'accord. Wagi akk d Iflisen. Voilà. Après, i d-mmeslayeɣ ɣef tudrin, lɛerc, bon, lɛerc, la Tifra, Ayt Zrara, Ayt Ḥimed, Ayt Zwaw. Les communes, Iflisen, c'est une commune, Tigzirt, c'est une commune, Mizrana, c'est une commune, Wagnun, c'est une commune. Voilà. Ah, d'accord. Tura tigi c'est des communes. Et puis les villages, llan aṭas deg Iflisen, les villages Iseqqan, Iɣil Iɣes, Ayt Yusef, Arbi, Iṣennajen, Ijɛad, taddart n yemma, Ijɛad, Tala n Cbiḥa, Iɛifan, Buqellal, Iɣil Beswel, Agnu Musi, wi yakk d tudrin, c'est des villages. Voilà. Et Iflisen Lebḥer, historiquement, déjà historiquement parlant, akken qqaren lɣaci, c'est pirate. Non, c'est pas vrai. Iflisen Lebḥer, justement, ce sont pas des pirates, c'est des gens de confiance. Iflisen, ça veut dire les pirates, c'est pas le cas. Ce n'est pas le cas. Iflisen, ce sont pas des pirates, ce sont des gens de confiance. Ce sont des gens de confiance. Donc, depuis l'Antiquité romaine, c'est une région connue pour être forte. Dans l'Antiquité romaine, isem-is Isaflensis. Isaflensis. Et tu peux rechercher ça dans l'internet, il n'y a pas de problème. D'ailleurs, toutes les villes, Tigzirt, c'est Yom Yom, Annaba, et cetera, Bgayet, sɛant akk ismawen romains, parce que on a été envahi par les Romains aussi. Donc, il y a même les ruines romaines di Tigzirt, les ruines romaines. I Tigzirt, llant les ruines romaines, ǧehd aṭas i yellan, i Teqsebt daɣen llant les ruines romaines. Tudrin akk nniḍen sɛant ara, ulac i ssneɣ sɛant les ruines romaines. Taqsebt akked Tigzirt. Taqsebt par le cap Tadlest, win ikeččmen akken daxel n waman, et par sa situation géographique stratégique, yesɛa un mausolée, un poste de garde, et Taqsebt, c'est le seul, taddart Taqsebt i yellan rrif lebḥer, tidak nniḍen ruḥent akk awsawen, loin de la côte. Beɛdent akk awsawen, At Qucac akk awsawen, am Leqbayel akk nniḍen. Pour la défense, pour se défendre, pour, et puis, Iflisen, c'est connu pour, Iflisen, c'est une région pauvre. Hormis quelques figues et tout ça, iẓra, ciṭuḥ n yirden, ulac acu sɛan. Mais il y a une richesse. Ils sont réputés pour la fabrication d'armes blanches. Din i xeddmen les épées et tout ça. D'ailleurs, semman-as Flisa. Flisa, c'est une épée fabriquée dans la région d'Iflisen. Wow. Au 19e siècle, Rachid, au 19e siècle, il y a 100 armuriers, deg Iɣil Beswel, Tawrirt n At Zwaw, ag Iseqqan. Tagi tura d tudrin n Iflisen, tlata tudrin. Au 19e siècle, llan 100 armuriers. Ttawin-d uzzal, ttawin-d si Bgayet, ttawin-d chez les Français, le fer français, tout ça, di Alger, tout ça. I xeddmen, c'est la prospérité de la région. Ayen nniḍen akk ulac, c'est rocheux, ma truḥeḍ ad tḥewseḍ tura Iflisen, ad twaliḍ d iciqar akk, ad twaliḍ tudrin akk ɛelqent akk akkagi, a sidi, ulac akk l'accès, oui. Donc ulac l'agriculture am Uẓeffun, par exemple, ulac, c'est pas des gens de plaine, tu vois, c'est des gens, donc la seule richesse, c'est l'armurier et la pêche. La pêche, llan wid yettṣeyyiden. D'ailleurs, nekkini ɛemmi, jusqu'aux années 80 et tout ça, fin des années 70, ɛemmi, gma-s n baba, yettṣeyyid s tnegmert, qqaren-as tinegmert. D acbak akkagi, ttarran-as aldun, ad tt-iḍegger akkagi, ad tt-iḍegger, ad d-yawi lḥut. Yettawi-aɣ-d s axxam ccalbaɣ, yettawi-aɣ-d. Wow. Ce sont des quelques, llan kra n Yiflisen n lebḥer, c'est des pêcheurs, mais jamais des pirates, parce que taddart, ara Taqsebt i yellan rrif lebḥer, wid akk nniḍen ruḥen akk ssawen. Donc, ttwassnen ara i lebḥer, c'est-à-dire, il n'y a pas une donnée quelconque qui dit, il n'y a pas une hypothèse qui dit qu'Iflisen n lebḥer, ce sont des marins, ce sont des pirates. Eh, je me suis toujours posé la question, parce que le pirate, c'est péjoratif. Tsemma d rregmat, xaṭer Leqbayel, c'est des gens pacifiques, am Imaziɣen yakk. Iwacu xedmen les pirates, pour provoquer qui ? Exactement. C'est des gens de confiance, c'est des gens hospitaliers. Oui. Hospitalité, steṛḥiben, ansuf, ma truḥeḍ ar dinna, twaliḍ lɣaci Iflisen, dinna, ad k-ɛeǧben. Oui, ssneɣ-ten, ssneɣ-ten. Ḥulfen kan, yeah, bien sûr. Extraordinaire. Et l'habitat n'a pas développé une vocation maritime, une vocation marin, tu vois, comme les Portugais, non, les pirates, ça n'existe pas. Iflisen, c'est pas un pirate. Iflis, c'est un Kabyle de la mer, c'est tout. Rrif lebḥer, Iflisen n lebḥer. Iflisen n lebḥer, c'est une région. Ar ass-agi teǧhed, ar ass-agi mazal-itt di lebda, am tmura akk, am tudrin akk di tmurt n Leqbayel, la résistance, ad nerẓ wala neknu, les chars iseɣlin, parce que yeǧhed am tzemrin. Nekkni am tzemrin. Agiṭar-agi tura, ur zmiren, ulac wi s-izemren. C'est plus qu'une bombe atomique. C'est ça, exactement. Agiṭar-agi, nekkni daɣen nesɛa tasa, nesɛa ulawen, nesɛa ulawen meqqrit. D'ailleurs, mačči ḥaca Iflisen n lebḥer i yellan, am Iflisen Umlil, Umlil ǧǧan Umlil, voilà. Lmizan. Llan Iflisen Umlil, exactement, Iflisen Umlil, voilà. Nekkni d Iflisen n lebḥer pour différencier. Nekkni d Iflisen n lebḥer sur la côte pour différencier. Llan Iflisen n umlil, exactement, t'as raison. Tout à fait. Voilà. Am yal aseggas, Tasebtit Tilegwa tettheggi tiwizi n warrazen n tsekla. Arraz ungalen Racid Ɛlic. N tullisin Belɛid At Ɛli. N yilmeẓyen Ṭawes Ɛemruc. N tsekla n tmeddurt Furulu. N tsuqqilt Muḥya. Tiregwa d iseggasen n usebɣes. D attekki deg uneɣmu aseklan. D asmuddes akked tiddukliwin iqbayliyen. Tzemrem ad tɛiwnem s tallelt e-transfer ɣer tiregwa.info@gmail.com akked ɣer ucuddu n GoFundMe. D acu i k-yessawḍen a Kamal, ad d-ɣniḍ tizlit-agi Taddart-iw? Nekkini teɛjeb-iyi mliḥ, mliḥ, wi yufan ad nruḥ, qbel ad tt-id-nesɛeddi akken ma tella. Ma nekk cṭaḥ kubruy, ma ulac aɣilif, s ugiṭar-ik, ad tt-nkemmel s leklip i ɣ-d-tuzneḍ. Tura nekk ruḥeɣ ɣer tmurt, rezfeɣ ɣer tmurt ad steɛfuɣ, en vacances akken qqaren s trumit. Qqimeɣ dinna di taddart, tiziri, lebḥer, am zzit, lḥal yelha, neqqim dinna am ssaɛd Rebbi, c'était le paradis, c'est le paradis vraiment. Qqimeɣ dinna, après, ça m'a inspiré d'écrire une chanson. Azekka-nni kan mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ, iwet-d yiṭij d aḥmayan ɣef 6 n ṣṣbeḥ neɣ ɣef 7, mi d-yuli akken yiṭij d aḥmayan déjà, ça m'a inspiré, nniɣ-as tamurt-agi tecbeḥ, tamurt-agi, ilaq ad d-awiɣ tizlit, ad d-ɣniɣ du fond du cœur, voilà, comme un gitan, ad tt-id-awiɣ avec une touche espagnole, parce que déjà, nekkni, Leqbayel, di Lezzayer merra, llan les Espagnols, il y a eu les Espagnols, il y a des influences méditerranéennes. Voilà. Nekkini, je me limite pas, ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ Ayt Mangellat, ḥemmleɣ Maɛtub Lwennas, ḥemmleɣ Crif Xeddam, ḥemmleɣ, mais tu universalises, Akli D, tout ça. Mais ḥemmleɣ aussi la touche espagnole ni méditerranéenne. Ḥemmleɣ, yettɛeddi-d ubeḥri dinna, lebḥer dinna i tegzirt ɣur-neɣ deg Iflisen, yettawi-d kra akkenni, yettawi-d kra akkenni, leḥḥa, amek i qqaren, des sonorités incroyables, la guitare. Donc, ça m'a plu, nniɣ-as ad xedmeɣ tizlit ɣef taddart-nneɣ, ad tedhuɣ i warrac taddart-nneɣ, tullas Teqsebt, arrac Teqsebt, Iflisen anda ma llan, ruḥ akken arma d Bgayet, xaṭer tecbeḥ tmurt n Leqbayel. Tecbeḥ mliḥ. Azemmur, iṭij, lexrif akken qqaren, les figues, tout ça, lḥal yelha, timeɣriwin, tout ça, c'est la nostalgie aussi, c'est une chanson nostalgique. Parce que ttruḥuɣ akk dima ttawiɣ-d lexrif taṣebḥit, ṣṣbeḥ, zik nettruḥu mazal yessemmeḍ lḥal. Ad teččeḍ tabexsist-agi ɣef tenqlet, d tasemmaḍt. Wellah, ar s-tiniḍ amzun deg frigidaire i tt-id-tekkseḍ. Ar s-tiniḍ d tasemmaḍt akkenni, ça existe, mazal toujours, mazal toujours lexrif i tmurt, mazal cwiya, mazal l'agriculture, mazal, heureusement. Et puis, mmektaɣ-d akkagi, mmektaɣ-d lebḥer, mmektaɣ-d taddart, mmektaɣ-d imeddukal-iw, tout ça, ad xedmeɣ tizlit, voilà. Ruḥ ad tt-nḥess a Kamal. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal d lḥara, wa yettlɛeb muɣla lebḥer, Iflisen tudrin merra. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal d lḥara, wa yettlɛeb muɣla lebḥer, Bgayet yemma Guraya. Ad nruḥ ad d-nawi lexrif. Ma thegga-d ccwali, mi d-iṣubben ar wasif, ṣṣut n yiṭij d taḥnint, tafejrit tefrer tagut, ala leɛqel iga wawal, wwin-d rriḥa n tmurt, tarwa n Ǧerǧer ɛlayen. Isigris-ines d yitran. Tarwiḥt d lemḥani. Tiziri sin-as d yitran. Tafat teččur d igenni. Leɛmum d leḥbab d lǧiran, yid-sen ad nezha nɣenni. Taẓar talawa, ḥseb kemmi ḥemmleɣ. Taẓar ɛlawa, iflisen tudrin merra. Tanemmirt, tanemmirt a Kamal. Ah, ma nniɣ-ak caṭuwa, tewwiḍ-aneɣ. D inig, d inig, bla ma nruḥ ɣer tmurt n Yiqbayliyen, ɣer taddart-is, ɣer taddart-ik, Yemma Guraya, Bgayet, Iflisen n lebḥer. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Kamal, tizlit-agi, donc, ma fehmeɣ, ad tili d asenfar zdaxel yiwen n l'album, neɣ ad tesnulfuḍ, ɛni sɛun aṭas n tezlatin, neɣ akka ma fehmeɣ? Tura tagi d yiwet, ẓawan-agi d isefra sɣur-i. Efk-iyi-d afus yiwen dagi, iɛawen-iyi yiwen dagi, iẓwer mliḥ, mliḥ. C'est un ami, qqaren-as Mario César, Oretea. Il a fait deux fois la première partie des Gypsy Kings. Netta i ixedmen l'arrangement musical. Wow. Mario, ouais, c'est un Bolivien, un ami bolivien, ixdem-iyi l'arrangement. Il est très, très fort à la guitare. Netta i ixedmen la première partie des Gypsy Kings, sin iberdan. Sin iberdan en Floride, Miami. Tanemmirt aṭas i wid i d-iceggɛen les photos. Ṣaleḥ Udahar, c'est un intellectuel, un grand ami, dinna deg Iflisen n lebḥer ula d netta. Ṣaleḥ Udahar iceggeɛ-iyi-d les images, les photos. Gma di Paris, Mustapha iceggeɛ-iyi-d les images. Nadia norvégienne, tesliḍ yes-s, Nadia norvégienne. Tceggeɛ-iyi-d ula d nettat, c'est une fille, Nat Weɣlis, Nat Weɣlis. Nat Weɣlis tceggeɛ-iyi-d des photos n Bgayet. D'ailleurs, je passe le bonjour, un coucou de Washington, c'est une femme formidable. Ack-itt, ack-itt, vraiment, ack-itt. Et donc, tanemmirt aṭas i wigad-agi, la production, les images, la photo, la vidéo, José Vega, c'est un ami dagi, c'est un Américain portoricain. Xedmeɣ akk-is la vidéo dagi, nessufeɣ-itt-id dagi kan di Virginia, dagi anda akka lliɣ di Washington. Xedmeɣ-as une vidéo, d tamecṭuḥt akka s les images et tout ça ɣef tmurt. Ma ruḥ ɣer tmurt, ad xedmeɣ un clip, ad xedmeɣ un clip, taddart et tout ça, vidéo, win axir, win i yelhan, win igerrzen. Tagi d yiwet, ttheggaɣ yiwen uḍebsi useggas-agi, deg kan la, ad yesɛu akka, ad yesɛu ad xemsa tezlatin, setta, d aḍebsi amecṭuḥ. Et voilà, ttkemmileɣ leqdic, ad ssufɣeɣ tuɣac, ttawil, ttawil kan. Ur nezmir ara ad nazzel, ur nezmir ara ad nazzel dans la musique, ulac tazzla, ilaq s ttawil, s ttawil kan. D tidet, d tidet, s ttawil kan ad d-iffeɣ uḍebsi-agi, ay yesɛun xemsa, setta tezlatin ad d-iffɣen di Virginie, di Washington DC. Ma ad d-iffeɣ, ahat ad nuɣal ɣur-s, ad s-nruḥ yiwet, yiwet, tizlit, tizlit. Ǧǧiɣ kan ad d-tiniḍ ma yella win ibɣa ad t-id-ternuḍ a Kamal, ur k-id-seqsaɣ fell-as, neɣ qbel ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ. Acu ad d-iniɣ tura, nekkini, tanemmirt aṭas i temlilit-agi, comme d'habitude, tanemmirt aṭas s tussda. Acu ara d-iniɣ, kun aql-aɣ dagi, aql-aɣ deg la musique, aql-aɣ nxeddem ayen umi nezmer, ssarameɣ lehna di tmurt, ssarameɣ ad ffɣen akk, ad ffɣen imeḥbas, ad ffɣen, et puis sslam d ameqqran, azul d ameqqran i taddart, imawlan, leḥbab anda ma llan, soit di l'Europe neɣ di Canada, i tmurt n Leqbayel, anda ma llan. Nessaram ussan iẓiden ar zdat, d ayagi. D ayagi kan nessaram ula d nekkni, ad ffɣen akk imeḥbas n tektiwin, ad d-tas lehna di tmurt i wakken ad nelḥu ɣer zdat, akka i nusa taggara, d Kamal i ɣ-d-iwwin yiwet tezlit taddart-iw igerrzen aṭas, aṭas, u daɣen nfuṛes tagnit iḥkan deg am akka amezruy, cwiṭ umezruy si Iflisen n lebḥer, akka i t-id-yeḥka Kamal. Tanemmirt-ik, ṣaḥit a Kamal. D'accord, ṣaḥit a Racid, hein? Yeqqim lehna, ṣaḥ. Ṣaḥit, merci bien. Ad nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal. lḥara, wa telha tmuɣli n lebḥer, iflisen tudrin merra. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal-d a lḥara, wa telha tmuɣli n lebḥer, Bgayet yemma Guraya. Ad nruḥ ad d-nawi lexrif, yemma thegga-d tiqecwalin, abrid ittṣubb ar wasif, ṣṣut-nni d tejdet taḥnin, tafejrit tefra tagut, tna leḥqen-d igawawen, wwin-d rriḥa n tmurt, tarwa n Ǧerǧer ɛlayan. Tiziri zzin-as-d yitran, tafat teččur-d igenni. Agiṭar yeṭṭef lmizan, wa tarwiḥt d lemḥani. Tiziri zzin-as-d yitran, tafat teččur-d igenni. Leɛmum, leḥbab d lǧiran, yid-sen ad nezhu ad nɣenni. Taẓart ɛlawa, taqsebt d kemm i ḥemmleɣ. Taẓart ɛlawa, iflisen tudrin merra. Taẓart ɛlawa, tamurt lejdud din i nula. Taẓart ɛlawa, iflisen tudrin merra. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal-d a lḥara, wa telha tmuɣli n lebḥer, iflisen tudrin merra. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal-d a lḥara, wa telha tmuɣli n lebḥer, Bgayet yemma Guraya. Tameddit tewweḍ ɣer waja, ikki-d wul yettsifif. Ɛlay, ɛlay a lmuja, Sidi Xaled lmersa yuḍrif. Beddeɣ di leqwa ssekdeɣ, iṣennajen tamda ugemmun. Ijɛal tala n ccfiḥa, ɛedda akkin ar uẓeffun. Taẓart ɛlawa, taqsebt d kemm i ḥemmleɣ. Taẓart ɛlawa, iflisen tudrin merra. Taẓart ɛlawa, tamurt lejdud din i nula. Taẓart ɛlawa, iflisen tudrin merra. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal-d a lḥara, ay telha tmuɣli n lebḥer, iflisen tudrin merra. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal-d a lḥara, ay telha tmuɣli n lebḥer, Bgayet yemma Guraya. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal-d a lḥara, ay telha tmuɣli n lebḥer, iflisen tudrin merra. Mi d-ukiɣ yuli lefjer, iṭij iḍal-d a lḥara, ay telha tmuɣli n lebḥer, iflisen tudrin merra. Iflisen tudrin merra, iflisen tudrin merra, iflisen tudrin merra.